Morgana Brand è un 1v9, dici? Ti sembra una buona combo? Rengar Matchup deve essere Tostarello, devo dire la verità Speriamo di non sbagliare, se no succede un pasticcio Eccoci qua, fra colozzo Hello Carico il tuo eosuo, com'è il matchup, idea? Eh, even, credo che sia even Forse leggermente in vantaggio per Zed In segna suo, no, cioè sì ma Se bloccavo il dps dei minion col gui nulla ero vivo Ma l'ho giurata veramente bella, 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 bella Ma voi mi sa che è una merda, annaccia Ma c'è l'ora jungler dietro, spero proprio di no Morte immeritata, anche secondo me, cioè per me andava vinto 18 minion, che vergogna Oh mamma, ho trollato super hard qui Non è un coglione, pensa fosse molto più scarso Perché prima di te l'ho distrutto Monta gonfio No, ho stato la pozza Ahia Ho intato super hard Mi ha visto una ward, ma ci sono Riesci a ingaggiarlo Hai visto un'altra ward C'è dietro qualcuno anche Non so se lo hit Meno male Lo fidiamo? Quanto alzai Paolo? Ancora tanto? Non c'è Ok, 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 allora niente Complimenti capo Ti vuole ingaggiare Io mi sono... ho sbagliato qui Era close ma Non sono riuscito a portarne a casa nessuno Vabbè, gli avversari in generale comunque sono squishy Quindi è sempre facile recuperare su noi Abbiamo Wukong Brand Morgan Ash Buoni cc Rengar ti spacca il culo, eh Anche a me spacca il culo Va bene, ci possiamo provare Ti ulta, ti ulta Ti serve lo zonio Sì, contro lui Sarebbe l'ideale per a zonio Ci vorrà un po' però Prima vado damage E poi dopo build a zonio Adesso me la rischio Sono incazzatissimo, Ale Non so che cazzo c'ho Allora, non vorrei dire che te l'avevo detto Però mi farai dire il fatto Prima che ti dicessi Del fatto che il malumore arriverà Sarebbe arrivato giocando, no? Oh, no, c'è Rengar Bot Che situazione, che situazione Dai, sto fighter ha vinto però, mannaggia Morgana troppo presto Puliti qui Com'è andata? È arrivato il vicio Io avevo fatto una umiliazione Che non hai idea E sono morto Veramente senti il simulare Meov Meov Adesso ti prendi, Paolo Stai tranquillo, guarda un po' Guarda qua la giocata Auto, bravo No Tutto calcolato col trionfo Ma secondo te Secondo te veramente mori Ma stai tranquillo Ma stai tranquillo Non ti agitare Non c'è la tebbia Sei lì A fare Bau, bau Ti metti ansia Ti ha abusato al bambino E ti dice fuori sulla testa Allora, c'è stato un po' di confusione Soprattutto il microfono Però Bene, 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 bene Diamanti No flash Zed Allora, questo Mi ha preso La domanda che io faccio Mi uccide Ok E flash a flash Secondo me l'abbia ucciso Come va lì con un miscio? Ma è sceso senza ulti? Allora è morto Ammazziamolo No, il flash Non me l'aspettavo Però Era col sangue Io chiedi a tre minuti Mamma mia Ah Oh Eh No Aia Comunque Non so Platino 4 Cioè Proprio non sta Né in cielo Né in terra Ma ci siamo Ma ci siamo La portiamo a casa Questa Sono strani i movimenti Ma che messaggio Non ti preoccupare La presale Non ci posso credere Paolo Allora me l'ha ammazzato Ah si è morto No Liel Fuck Perché mi è stata la spell Quanti mi sto facendo strain Ah ok Shaddam preso Meno male Prendo il mio item E vinciami i fight Vado Ufficializzo adesso Imperdibile Un buon bait Un buon bait Comunque quando prendo io a su Dovresti doggiare Perché c'è il 36% di WeRat Sei doggiato Doge material Paolo No no È da doggiare Il 36% di WeRat è da doggiare Lo sai anche tu Hai dozzone eh No No ma al direi la zaino è giocata male Se non vinceva Coraggio sarei Oh il bleeding Nice Broken Comunque bro Quando inizierò a minare Malzark Ti mi era da piangere Mi dirai Mi ricordo quando Eri un disgustoso Ti piglia sua Sì sì Ti metterò a piangere Vedendo la mia pente Cliccando E Ma sai per caso Qual è l'abilità Che si Corrode Che corrode tutto Di Malzark L'Ebola Sì Si chiama proprio Ebola Non proprio Ah no Dicevo Questa è la Riot Ah è vero Ringrazia l'Ebola Fanno notare la chat Che comunque Il cugino Una variante Vai Paolo Vai Non è detto che muoia Mamma mia Guarda Dovevi solo andare avanti Mamma mia Che poi ce ne sono Alcuni bravi Alcuni che sono Proprio di Jess È strano Ma come fa A prenderle tutte Quanto me ne ruba Sta Morgana Che rabbia Esplosa Difendila Wind wall Non hai detto che muoia Così muoia Vado vado Sempre in Sono io suo Che domanda è Porco 2 è buono Varan Se non l'ho chiamato L'ho chiamato L'ho chiamato L'ho chiamato L'ho chiamato L'ho chiamato Vai su Te la giro L'ho chiamato Ma c'è il drago Ma non se lo aspettano Proprio perché c'è il Drake Spero Cioè se non è wardato Ovviamente Ecco Oh no Vai su Morgana Ti prego Vai su Morgana Please Non me Non me Non me Non me Non me Ma che fai Cringe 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 No vinci Guarda Super good Non ti riesce Che cazzo Incredibile Per il film Guarda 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 Come ti viene in mente Proprio solo di pensarlo La fresca è una fresca E bravo E vai Sì Datti il dieci Complimentati Mi piace Voto Io Lo continuo a fare Lo fanno Direi di sì I fight li vinciamo uguali Pia Mi ha creato un martello in testa Ti ha fatto male Sì sì Ma mi ha creato il martello in testa Vi ho visto un ultimo Asche verso il nostro Nexus Credo non è ottimale Ma avete vinto il fight Come abbiamo Avete fatto a vincere il fight L'abbiamo ucciso Per sbagliare Hengar Per sbagliare Che cosa significa Che tipo L'ha bandato fuori al Cespuglio E quello lì Si sentiva uno stronzo Mettrò picchiavo Sprengato Con la catara Stavo all'altro Era fermo Il cartino Io la controllavo Nelle budella Come on Oh Muore muore King vado per la T2 L'ho recuperato pure in farm Bella giocata Quando pensa che il mid Lui si pusce in botta Bella giocata Paolo Oh oh bro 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 Eh no Peccato La prima La prima che ho visto Guarda che Morgan fa più danno di te secondo me Però ma scherzi Mio danno Oh oh Bro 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 Ma perché l'hai saltato Sei un babbo di min Mamma mia è partita Sì sì Quella è la bomba Ammazza lì Ah merda Ce l'ho da zoni Bel flash King secondo me ti ammazza Più tempo passa più ti uccide Zed Baron Ce l'hai il tp Eh ma forse l'ho Ce l'hai il tp Brand giungla Cioè io Madre io l'ho missato L'hai visto? Oddio Allora Non hai detto che muoio Volevo solamente fare una roba assurda Di giù ci rimango male Poi mi schermo Sei arrivato allo spike Ragazzo fragile Guarda Mi sta tutto Che aveva E' la rompia Mi sta Visto Guarda che muore Se lui muore Grandissima Guarda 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 per tirare un'auto E' matta Ne fa un'altra Se guarda le fa un'altra Per regolare Quello ci lascio le penne Mi sa Dai focus Focus King let's go Dai Andiamo Ci sono Favamo un team fight Mi serve il knock up Di wukong Non si può neanche che c'è Vukong Allora Ci siamo Io un po' pure Gatto bot Nice Questa cosa Ci vince la partita Abbiamo fatto lo stesso E' perché siamo bravi Allora Si mi piace Questo Oh Prima è tata Let's go Let's go Let's go Faolo vai Quello è un miracolo Finalmente Però Non vinciamo Quello è Però amore Di blade in fase Oddio forse Sì sì Via No Vai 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 Sirenga Oh Questo ci piace Pensavo Sirenga Che ti dico la verità Vince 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 Muore Andrò Ok adesso Si stavo pensando Andrò ambizioso Stavo pensando Se vendere Zonia E l'ho fatto Basta Via la Zonia Però rischio di morire Vediamo Bro Ma che vero del cazzo è Eh damage Se sei letteralmente Il carriere del team È l'unica cosa che ti ha in vita Con un team full ad Che ti vuole solo morto Tra l'altro Ambizioso È un Sireno di coglione Tra l'altro Ho perduto il flash Quindi sono anche flashless Bravo Qui si vince il game No bro Vinciamo E fanno i bulli Ma non posso Sì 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 Vado vado Non sbagliare Poi Ho sbagliato No no È good è good Possiamo fare baron Possiamo fare baron Per me l'oro Lo one shotiamo Ah no io posso Winwallarne uno E Jace non c'è Stanno arrivando eh Mi tengo alla ultimate Proteggimi con lo school muro Io non voglio Io non muoio Io non muoio No Hai la ulti Peccato Vabbè Già così Onestamente La outcome è good Cioè potresti anche rifaitare Tra l'altro Su sicuri Hai ulti Sì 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 Guarda buca anche il teleport Per andare a bot Tra l'altro Loro non hanno modo Di arrivarci Poi c'è anche Ash Sono tranquillo Abbrerà anche la ulti No ma vuole mettere la trappola Ha messato la trappola Ma perché Gialla Non poteva spettarci Mamma mia Le ha fatte tutte Però la J La J Non fa niente Anche se è trollato Mamma Quella ascia Ok Popping off Lo io su Mamma mia Mamma mia no